Toux sèche pendant la grippe, la tisane de thym comme remède. Toux sèche pendant la grippe, la tisane de thym comme remède. La grippe est une maladie qui entraîne divers symptômes et notamment une petite toux sèche. Pour la traiter, il existe un remède naturel connu pour être efficace en raison de ses vertus médicinales, la tisane de thym. Grippe, la tisane de thym à la rescousse. Le thym, Thymus vulgare, est une plante de la famille des labiées, au même titre que le basilic et la menthe, couramment employée en cuisine en tant qu'herbe aromatique. Toutefois, le thym est également utilisé à d'autres fins puisqu'il possède des vertus médicinales. Il serait en effet à même de drainer le foie, d'apaiser les maux liés à la lenteur digestive et de soigner les symptômes de la grippe. En raison notamment de ses propriétés anti-infectieuses, anti-inflammatoires et expectorantes, la tisane de thym apparaît en effet comme un remède efficace contre le mal de gorge et les quintes de toux. Et pour la préparer, rien de plus simple que de laisser infuser 2 cuillères à thé de thym séché dans un mug d'eau bouillante durant 5 minutes. Grippe et toux, la prévention. Si la tisane de thym est un traitement bien connu, qui doit néanmoins être autorisé par un médecin, il vaut toujours mieux prévenir que guérir. Par conséquent, pour une certaine population, à voir avec le médecin traitant, la vaccination contre la grippe peut être une solution, et pour l'autre il reste à connaître et à adopter les mesures d'hygiène de base pour limiter la contagion, éviter les personnes infectées, utiliser des mouchoirs à usage unique, se laver régulièrement les mains.